Rumah Panjai Kitai. Ya, selamat kitai betemu baru bala mayuh ba ruai rumah panjai tu. Nya alai kitai begulai baru ke sekali tu ninga ke tampung cherita mengga berengkah ari tusun ti ke 33. Ba tusun ti ke 32 nyin kitai udah ninga ke sida iya benung bansa ngayau diulu ka ukam ngagai menua Alo Mering di Batang Kayan din. Laban ukam tu lalu udah puas ati iya. Iya endang sigi bebendar iya ka ngalah ke mengga nya. Nyentuk ke iya nyau betesau mai bala mayuh ngayau ngagai menua Kayan kin. Udah nya tadi uhh sida penyu datai ga di menua ke ka dikayau sida iya. Nyadi rumah Along Mering tu ku cherita panjai amat bisi endar endur sida iya mantup ka tengok ka deka bebunuh tu. Aaa kira uma sia penyauh ari rumah munsuh sida pan lalu ngaga langkau pemansuk. Iya meh chukup hari endur sida ngabas dia tiga iku ari bala sida nya tadi lalu mansang ngagai rumah munsuh. Laban deka beratika jalai sida iya ngalah ke rumah munsuh. Udah sida tiga nya tadi berati ke jalai iya ke patut ditengah sida iya ngalah ke rumah sida tiga perlu nyurut kediri ngagai bala besai ke nganti ba langkau pemansuk. Udah sida temu ngaga atur dikena sida iya ngalah ke rumah nya tadi au ni maya hari endur sida iya nya. Betiki nachah ke rumah. Dinya tadi urung iya pukul tiga dini hari pia meh. Sida perlu angkat bejalai nuju rumah Alo Mering. Datai sida ba semai rumah, sida perlu bebagi tubuh. Bisi nya dasuh ukam tu ngipa ba ujung bilik, bisi nganti ba ujung tanju. Kira 30 iku dasuh iya niki ke rumah ari puting setak lalu kira nyampau nya mega dasuh iya niki ari tangga penatai. Nyadi dek unggal ngulu ke bala ngerencah ari pala tangga peniki tu pia ku kam madah ke mengga. Ndai iya pia iya unggal. Di ke empu kayau nyadi ketuai bala di meh niki. Ukai di baru bebunuh ku saut mengga madah ku kam. Iya nama utai ke ganti di deh da tanah tu lagi. Munsuh enda iya ngayung diri kitu. Kitai meh niki kin ke ngamat. Ngiga sida iya pia ku kam nyaut mengga. Nya amat munggal. Tang sapa kitai narit orang ngayau nya meh niki dulu. Enti aku mai ngayau enda aku ngasuh diri aku meh niki dulu. Alah enda pan aku meh ngachah ku utai. Tu aku ukai mai ngayau. Kati ku aku tumbuh dasuh diri dulu niki ngerincah rumah nya. Pia deh, ku menga nyaut ukam. Lama ukam enda munyi ninga saut menga nya tadi. Beria meh dek ke meda jamah kami ke berani tu. Asal kitai enggai niki takut nya. Ku ukam nimang menga. Menga enda besaut nguya agi. Udah nya Ukam lalu mai bala iya mansang ngagai pintu kuta. Datai dia. Lalu terajang orang empu enggau kaki laban pintu nya ke ditambit kayan. Peda kenu pintu lalu tekesai weh deka aku ka mama diri diatu. Aruh endar iya nyeka meh ngelaban menga. Ninga utai te bedarup da baruh dia dikayan perlu begau derumah. Nya meh bala ukam mayung sereta sida niki ke rumah tadi. Kayan perlu ngetan ba pala tangga. Bendar sida ukam betachah enggau kayan weh. Ti kayan nya ngansak ke sida iya peda pur sida iya muai diri ari rumah. Sukat sida iya ngansak ke munsuh dinga begeretuk ga utai sebelah dinding endur kayan tu besan uhh nama nya besandih ngelaban sida iya. Nyepi utai tak angat dia ukam perlu mai bala iya terjun ari rumah. Kayan perlu ngansak ke sida iya. Nyadi bala ukam ke nganti sebelah tanah tadi perlu ngericang bala kayan iya ke terjun nitih ke sida ukam tu tadi. Nya meh munyi sida bepantap dalam petang nya tadi dah. Nyu enda nemu agi munyi utai nyu ngenjing bekestak kiba kanan. Nyadi menga tu tadi agi deh dugau duduk sema pintu kuta enda ibuh enggau orang bepantap. Dia menga bisi meda ular kendawang enggau belalang. Ngimbai iya ke duduk nya tadi. Nya alai mengalu bejaku meda ular dua iku nya bisi dia. Ti seruai tu ular ke manah. Tulung panu aku peda tela aku tu bebunuh sehari tu. Pia ku menga bejaku enggau ular nya tadi. Udah nya dia ular dua iku nya pan lalu lesap nadai dep peda menga agi. Ari penyu deka tampak tanah. Dinga kenu payung ukam nyuruh rais orang empu pemendar orang empu ke belaban enggau munsuh. Malik iya ngagai pintu kuta dia iya meda mengga agi agi ira rukuk duduk ngemata ke sida ke bepantap. Ukam lalu mekechet ngagai mengga. Neh lapa deh lalu enda mansang tu enggau. Ni ati dek ke berani ngerampas bangan ari aku enda danjung deh. Ditu meh endur dek mantai ke pengering enggau pemerani dek ngelama tu. Pia ku kam merak mengga. Endang sigi ke ngambi ulih endar iya. Barai iya munggal. Iya lapa dek rari kitu deh. Ukai nya ditu endur orang bepantap din. Ku Menga nunjuk ngagai Ukam. Aku nama utai da padah ke dik. Lama kami tudah basah jari. Ngedi nama utai ke udah ulih dik nya. Huh pala manok ke jai enda bulih dik nya. Nama utai ke ulih dik ditu ku Ukam. Merak Menga. Udah nya iya perlu belanak baru ngagai tugung kayan iya ke mengkang. Penuh ba pala tangga. Datai dia iya perlu berejang baru ka laban munsuh bangat mayuh. Bala ukam ke niki ari puting setak enda tentu ulih nachah ke bala kayan ari penyu tawas endar. Ukam tu tadi makin lama makin nyau lelak selelak makin nyau ikak seikak iya. Iya perlu nyurut kediri sereta lalu duduk ba tengah laman. Nai lepa dungau ngan nyadi kitai nyadi ketuai orang kayau bansa nya lalu enda pecah ke bala munsuh bala kayan tu pia ku menga. Bejaku enggau uka. Enda lepa dih deh. Enggau tadi aku ke meda dih nya. Lalu bedau angkat jari sekali tedugu-dugau ba hari-hari ngemata ke orang bepantap. Nyin ah. Nyin kayan nya, nya penuh rumah nya kin. Yakin nya deh nya. Tau deh penuh magang nya. Ku uka nyaut. Aaa tudah tuai nyau seput-seput narit seput iya empu empa bendar ke bejamah. Bepantap ngelaban munsuh. Ti bangat nalah kita ka pernah aku nyadi tuai serang kitai. Kami orang ngapa tu. Awak ke kami tu ke mansang unggal enti enda alah di asai iya. Pia ku mengga. Nadai endar meh bulu ke dayung nyadi tuai kayau bansa nya lalu enda tejamah ke munsuh. Pia ku mengga nganu ukam. Nya mukam ku cherita melut mata orang empu empa pemedis ati ninga jaku mengga dah. Nyadi bala sida bukai udah mayuh bendar bakal deruruk kayan ari atas. Sida penyu mayuh amat nyurut kediri jaga manah ke bala tu unggal. Sida kena dapat nya irit ke bukai dulu nya. Ti kita bangat nya tulih ku tai magang ka pena aku. Mansang kin ke ngai nyadi ga kitai tu nyu surut se surut da pia ku mengau jaku. Iya nama utai bangat mayuh da kelikuh ke dek dia. Ti amat sigi berani sereta kering jamah meh munsuh nya. Ba kitai mansang kitu ku ukam ke nganu mengga. Udah nya baru mengga mansang ngagai tangga. Betanggi ke terabai iya laban seligi nibung nyau bekesepur au ditikau ka kayan ari atas ari mua tangga nya tadi ngagai bala sida ukam bala semengga ke ba tengah laman dia. Iya meh mengga datai ba kaki tangga kaki tangga rumah lalu mering nya tadi iya perlu. Tarit iya tangga nya. Tangga nya pun lalu merentum labuh ke tanah. Ukai main, pemesai enggau pemanjai tangga kayan nya. Ku cherita, tak sekayu tebelian diban sida iya. Ka ke bisi ke dua pemerap lalu bulih sepuluh depa pemanjai iya. Aa udah tangga nya tadi labuh menga perlu nanggung iya. Tangga nya perlu disagu ku menga sereta lalu ditikau ke ngagai bala kayan ika bedugong betugong ba pala tangga nya tadi. Nya meh kayan ku cherita wai ada tepipi nyau beduju duju ngagai ruai kin ke sida nya laban tangga nya tadi. Terumpang dinding orang ba pala tangga nya deh gasak ke tangga nya tadi. Mengga pan lalu mekechit ke atas. Datai iya din dia mengga ngereda sereta lalu ngelempan bala munsuh dia. Kayan pan nyau surut sesurut tama dalam rumah. Rari sida iya ari pala tangga. Ka sepiak lalu deka chah ke bala mengga ari sepiak nyin ka. Terjun sida ke tanah udah ga derjang bala ukam ari tanah. Nya meko cherita ukam empu pan nyau rerangap iya nya tadi da baruh dian meda pengering mengga tu. Lebih agi lebuh iya meda mengga nya tadi. Narit tangga nya lalu ditikau ku iya ngagai rumah kian. Ama duduk ama bediri ukam tu tadi berati ke ulih mengga nya. Aaa nyau ke lama lama mengga ke mepat munsuh di rumah nya baru iya lalu besatup enggau tuai kayan. Alo Mering. Nama belaban meh mengga seruai Alo Mering dia kenu bepantap sama enda ulih betumbuk sama enda telih. Nyepi diri nya tadi sama enda tulih ke pangan ngena senyata dia deh seruai iya pan lalu ngena jari. Seruai iya tak ngena sebarang utai. Au deh kena seruai iya nya bebunuh ngelaban pangan diri. Sama bela raja berani sama bela orang kering. Nyadi bala kayan bukai nyau bela nyurut kediri magang sereta rari meh kedua nya tadi. Sebarang ke ulih ngerari kediri. Sapa ke nadai nasit derjang orang meh ba tanah din sida nya. Udah nya menggal seduai alu mering pan alu mengkang betabu betengah ruai dia. Alu da peda alu da tarit kena seduai bepalu pangan diri. Dulang udok menya tadi mega enda tinggal da kena seduai bejamah. Ukai puluh pecah. Dulang udok nya kena seruai iya malu pangan diri. Pak bendar seruai ke belaban ku cherita semua tiang uhh tengah rumah alu mering ka bisi ke sepuluh belah ruai abis patah magang endur seruai iya mangka pangan diri. Pemangai pan nyau abis runtuh. Kasau tekerap. Nyepi bala alu mering nya tadi liat nar da laban iya dia mengga nyukudi ati iya udah nya nih. Tan kepit iya alu mering nya tadi wai taban ke iya terjun ke tanah. Ada surut ukam iya ke ngenan di tengah laman din meda mengga nya tadi. Tenyu tu telu terjun ari rumah nya ngepit alu mering. Baka ke ngepit giling tikai. Au dantai da tanah seruai apan lalu belaban baru ku dia. Nyadi mengga laban dia sigi dikarung antu ni enda da anak orang panggau. Lubah ikak iya. Alu mering makin lama makin lelak makin ikak. Tulang nya enda dapat iya penyusah sengah digasak ke mengga. Meda alu meriang nya tadi nyau enda dapat ngelaban agi dia mengga palu nangkap iya baru sereta lalu dipangka ke iya ngagai bani rian. Peda kenu ketak buah rian labuh. Engka iya bisi ke ngelima belas igi buah rian nya labuh. Enggai enda maya rian ke maya nya neh. Ya serita meh. Nya meh bani rian nya ku jerita nyau pecah. Endur menga temangka kalu meriang nya tadi. Nya baru alu meriang tu mati tudah tuai. Dilah iya nyau merurur pansut. Menga lalu nyintak duku alu mering empu sereta lalu digayang ke iya ngagai rekung alu mering. Nyau betegenung bala sida ukam baka ke mata ke manuk bebintih mena meda jamah mengga nya tadi. Pala alu mering pan udah ulih dia mengga palu bejaku. Semua kita iya ke agi dapat. Niki ke rumah kin magang kita mumpung antu pala nemu ku tugau iya ke bedau ditumbang ka aku. Enda patut nya nulih laban kita pia ku mengga. Ninga nya tadi sida perlu niki ke rumah. Datai din tak penegar sida iya meh mumpung pala munsuh nemu ke uhh sekeda munsuh ke agi bekejengap sebelah ruai enggau da bilik. Udah temu pengujuk nama nya tadi bepumpung kepala sida iya pan lalu pulai baru ke baruh seh. Mayuh pala ulih sida iya ku jerita weh. Ngi ukam bulih dua igi. Nadai endar utai ulih iya nya tadi. Lalu orang bukai mayuh iya kena bulih laban nyu bakal da nasit enda ulih orang. Ti enda besatup enggau lu mering engka lu sekayan gasak ke menga ku cherita. Nyadi menga semina mai pala lu mering aja semua ke dengah iya dibai orang magang. Ti baka tu kitai begulai enggau laki bangan ti maya ngayau baka tu. Ni enda nyamai kitai laban orang sigi raja berani berantu. Ku jaku bala pengayau eh. Nyadi ukam enda mengkeretik. Berengkah ari sehari nya iya nyau enda berani agi nyakap mengga laban iya udah meda. Enggau mata iya empu, pemerani, pengering, penegar menga bebunuh ngelaban munsuh. Udah nya sida iya pun lalu mulai kediri lalu jampat-jampat sida laban nyau nangi ka bala penguang tu enggai ke bisi datai. Tujuh malam lapan hari sida iya bejalai nya baru sida iya datai dulu medakai. Iya meh sida iya datai semak penai sida perlu manjung tu nya. Ninga panjung sida orang ke derumah pan nyebegau begiga ke pua pua kumbu da kena nyambut antu pala iya ke ulih laki ulih menyadi ulih anak sida iya pulai ngayau nya tadi. Bangan lalu nyambut pala lalu mering iya ke ulih mengga naka meh pengaga sida iya meda kayau sida sekali nya mujur bendar. Semua entu pala lalu ditugong ke sida iya ba ruai antas magang. Udah nya sida iya lalu niri gawai enchabuh arung. Tiga hari tiga malam sida iya begawai baru pengawa abis. Nyadi sekumbang ke begawai nya tadi nadai enda berandau ka pengering enggau pemerani mengga sida iya. Ku sida iya nadai orang da menua nya. Udah baka mega tu. Nyentuk ke tudah ukam pan nyau udah ngelala uhh pengering mega tu tadi. Iya ku jerita nyu berubah iya weh. Iya enda pedis ati agi iya ngagai mega. Lalu pia mega entua mega ke benama Antas pan lalu ngelala mega nya amat raja berani. Endang anak orang Panggau. Ya. Nyadi uhh tusun ti ke 33 tu ngetu ditu laban ne enggai ke mekang-mekang da kena ku ngabis ka cherita mengga tu ba tusun ke 34 nih. Enda panjai da agi. Ya nya alai terima kasih kita udah ninga ka cherita mengga tu nyau semak pengujung iya siti tusun da asai sepi aku endur cherita tu abis. Nangka tu dulu meh kitai ngetu ditu ba tusun ti ke 33. Mupok dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas tegung laka bejuluk tegung remaung sana Bujang lelang tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau iya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh tumas aya tumas tegung laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh tumas aya tumas tegung laka bejuluk tegung remaung sana bujang lelang tampak rita tegung remaung panggau bujang lelang mali diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.